Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws tshwj xeeb yog peb tsoom kwv tij Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb. Zoo siab ntau hnub no kuv Tub Tsheej Lauj rov qab muaj caij muaj nyoog tuaj los mus koom ntsib nej sawv daws nyob rau ntawm tshooj huab cua Hmoob YouTube 2022 ntawm no ib zaug ntxiv thiab. Zoo siab kawg nkaus uas tias yav tag los kuv twb tau tshaj txog li ntau tsab video qhia peb tsoom Hmoob sawv daws ua YouTube nyob rau ntawm peb lub xov tooj lawm. Yog li hnub no thov coj caw tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws tshwj xeeb yog nej cov tab tom pib ua YouTube nyob rau xyoo 2022 ntawm no, leej twg tseem tsis tau paub nkag siab zoo nrog rau txoj kev khwv nyiaj txiag nyob rau saum huab cua YouTube, thov coj caw tag nrho nej sawv daws los mus koom nrog rau kuv. Peb siv computer los yog peb siv laptop, desktop coj los mus pab cuam nrog rau peb txoj kev tsim kho peb tshooj YouTube kom thiaj muaj neeg tuaj saib tuaj caum coob ua ntu zus nrog rau peb. Yog li sawv daws los kawm nrog rau kuv tau nyob rau ntawm no. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias thaum nej nkag rau hauv nej lub computer los yog nej lub laptop, desktop lawm, nej mus rau hauv YouTube, nej saib yog hais tias nyob rau YouTube ntawm no nyob rau saum kaum no nej tsis tau los mus install los yog los mus download los yog peb hais lus Nyab Laj peb tias los mus kaij daj, nyob li ntawm cov program los mus pab cuam nrog rau peb txoj kev los mus tsim kho los yog los mus hloov pauv peb tus YouTube kom muaj tib neeg tuaj caum saib coob ua ntu zus tuaj. Ces kuv yuav qhia nej peb ua li cas thiaj mus nrhiav thiab rub los yog los mus install download tau cov program los mus pab txog rau peb txoj kev uas los mus hloov pauv thiab kho nrog rau ntawm peb tshooj YouTube kom muaj tib neeg tuaj saib caum peb coob ua ntu zus. Nej los mus rau ntawm lub no, lub uas khaub lig no na, nej taum rau qhov no. Nej nkag rau hauv qhov tim kiam no, peb lus Hmoob txhais hais tias nrhiav no na. Ces nej sau rau kuv lub npe uas nej sau nyob rau ntawm no lub npe vidIQ, vidIQ. Ok, sau tau li no lawm nej mus nrhiav na, taum zuaj rau qhov enter. Tas nej mus rau ntawm no, mus rau kab thawj saum no hais tias vidIQ dành cho Chrome, tiện ích Chrome. Kab thawj saum no mas nws txhais hais tias lub vidIQ ntawm no yog qhov program uas lawv siv coj los mus pab cuam nrog rau ntawm lub uas program Safari los yog lub uas Google Chrome ntawm no na, los mus rau ntawm lub Google Chrome no. Yog li ntawd peb taum rau qhov no, mus rau ntawm no na, nej mus rau ntawm no, lub uas vidIQ no mas nws tsis yog peb mus download lawm na, peb mus rau ntawm no ces peb yuav tsum siv txog rau ntawm peb tus account, peb tus account uas peb siv los mus ua peb tshooj YouTube ntawd na. Yog tias nej tsis tau ua lub no ces nej yuav tsum mus rau qhov uas đăng ký bằng tài khoản Google của bạn. Qhov no txhais tau li cas? Txhais hais tias peb yuav tsum siv peb tus account Google, peb tus account yog peb tus email Google coj los mus tiv tab no yog coj los mus xab rau ntawm uas cov ntaub ntawv nyob rau tom lub program vidIQ ntawm no. Ces nej nkag rau qhov đăng ký bằng Google tài khoản no na, nej taum rau qhov no. Yog ntawm kuv ces kuv twb muaj lawm ces kuv taum rau qhov tiếp tục no xwb na. Ok, li no ces tau lawm na. Tau lawm ces nej saib nws yuav coj peb mus rau tom no. Tos ib nyuag pliag zog. Ok, nej nkag tau rau hauv lub program vidIQ ntawm no lawm, nws yuav pab cuam tau nej li ntau yam kawg nkaus. Thaum nej twb nkag tau hauv no lawm, peb tig rov qab los mus. Nej saib rau tom no, kuv tig rov qab los mus na. Muab cov no, muab qhov no tshem los mus. Ces ntawm no nej saib saum no yog thaum nej twb mus uas install los yog los mus tiv tab tau lub vidIQ los yog lub program vidIQ tod los mus pab cuam nrog rau nej txoj kev kho uas nej tshooj YouTube ntawd. Ces nws yuav tawm lub no na, lub ntsuab ntsuab ntawm no mas yog lub uas daim phaj los yog daim map uas lub program vidIQ ntawd. Lub no yog ib lub pab cuam tau zoo tshaj plaws rau peb txoj kev tsim kho peb tshooj YouTube los yog tsim kho peb cov video, kom peb cov video ntawm no muaj ceem los yog muaj zog tshaj tawm nyob rau saum huab saum cua. YouTube pom tau tias peb cov video ntawm no peb siv txog rau cov ntsiab lus los yog cov ntaub ntawv tseem tseem ceeb nyob rau saum peb cov video xwb, yog li YouTube yuav tsum muab peb cov video đề xuất los yog peb hais lus Nyab Laj ces hais tias yog đề xuất, tiam sis txhais los lus Hmoob ces hais tias muab tshaj tawm kom ntau li ntau tau no na. Ces peb thaum peb muaj txog lub no lawm, nej nkag rau hauv nej tshooj YouTube na. Nej nkag rau nej tshooj YouTube ntawm no, kuv nkag rau kuv tshooj no, kuv ua piv txwv rau los yog ua tus qauv rau nej saib xwb. Nkag rau qhov no, ces peb mus rau ntawm kênh của bạn. Kênh của bạn ces txhais tau hais tias mus rau kuv tus YouTube. Ces nej mus rau ntawm uas nej qhov video, mus rau video, peb tshawb nrhiav txog rau ib qhov video piv txwv li ntawm kuv tso rau zaj no. Kuv yuav tsis tso khiav, yog tso khiav ces nyob tsam ho raug copyright thiab. Ces peb los mus rau ntawm no nej saib na, yog tias thaum nej tsis tau muaj lub uas program vidIQ ntawm no pab cuam nrog rau nej tshooj YouTube los yog pab cuam nrog rau ntawm lub program uas Google Chrome ntawd na. Ces nej yeej tsis tau muaj tsis tau tawm cov no na, nej nkag los mus ces nws yeej tsis muaj li no, nws tsis tau pom tej no na. Ces thaum nej mus uas tiv tab los yog los mus xab tau lub program vidIQ no los mus pab cuam nrog rau ntawm lub Google Chrome los yog lub program Google Chrome ntawm no lawm, pab cuam tau txoj kev kho tsim nrog rau nej tshooj YouTube los yog kho nrog rau nej cov video nyob rau nej tshooj YouTube lawm ces nws yuav tawm li no los na. Nej tawm li no los nej mus saib rub qhov no mus rau hauv qab no nej saib nej yuav pom tau ntau ntau yam txawv txav. Nws yuav zoo tshaj li ntawm nej siv xov tooj coj los mus ua na, nej siv xov tooj ces nej yuav tsum tsis muaj lub no, yuav rub tsis tau lub no coj los mus siv. Lub vidIQ ntawm no yog lub uas cov tub ntxhais txawj ntse lawv txhob txwm tsim lub no coj los mus pab cuam nrog rau ntawm txoj kev ua YouTube rau peb tsoom Hmoob sawv daws, tsis hais Nyab Laj, Nplog, Meskas los yeej zoo, yeej siv lub no ntau xwb na. Ces peb muaj lub no lawm ces peb rub los hauv no peb yuav pom tau hais tias ib tug tib neeg twg yog hais tias nws yog ib tshooj YouTube uas twb loj zog lawm ces nws yuav tsum siv txog rau lub program no los yog lub vidIQ no coj los mus pab cuam nrog rau txoj kev tsim kho nws tshooj YouTube ntawd. Ces thaum peb muaj tau lub no lawm peb rub los no peb yuav pom tau nws tshooj YouTube ntawd nws siv txog rau cov twj khuav, peb hais dua Nyab Laj ces hais tias yog twj khuav. Twj khuav yog li cas? Lus Hmoob txhais los hais tias yog cov xauv lus los yog cov ntsiab lus tseem tseem ceeb uas tias muaj nqis tshaj plaws nyob rau hauv lawv qhov video los yog ntawm lawv kab ntaub ntawv no na, nej saib na, nyob rau kab no na, piv txwv qhov nej, kuv cov video ces kuv ua piv txwv rau nej xwb. Nyob rau kab ntaub ntawv uas kab npe ntawv qhov video los yog daim nas ntawm no, lawv tuaj yeem yuav siv tau cov ntsiab lus tseem tseem ceeb muaj muaj nuj nqis kawg nkaus coj los mus ua los yog los mus sau ua kab ntaub ntawv uas yog kab npe ntawv daim nas los yog daim movie ntawd xwb. Ces nej saib tom no na, peb tuaj yeem yuav saib tau. Qhov no ces peb saib pom tau qhov kuv qhia rau nej na, xub xub ntawm no qhov uas SEO no yog li cas? SEO nws yog dab tsi? SEO kuv txhais los ntawm lus Hmoob SEO yog ib txoj kev tshaj tawm. SEO no mas muab txhais lus Hmoob hais tias tshaj tawm no na. Peb tshaj tawm peb cov video ntawm no peb yuav tuaj yeem hloov pauv tau peb cov uas ntaub ntawv nyob rau hauv peb qhov video ntawm no cov ntsiab lus tseem tseem ceeb kawg nkaus xwb. Qhov diam SEO vidIQ no yog li ntawm 62 thiab 62 leej tsib nrog li ntawm 100 feem pua los yog 100 percent qhov uas feeb SEO los yog qhov uas diam SEO vidIQ no. Peb tuaj yeem yuav kho tau nyob rau hauv peb qhov video ntawm no kom qhov uas SEO los yog qhov uas kev tshaj tawm no nws nce siab, qhov feeb ntawm no nws nce siab nto txog li ntawm 70 los yog 80 percent, nyob li ntawm 100 percent no na. Tiam sis qhov no kuv ua piv txwv rau nej xwb ces kuv qhia nej kom nej paub tau txog rau cov no tso. Thaum nej pom tau txog rau ntawm tej no lawm ces peb tsis kab tsoom txog rau nqe no, peb nqe rau hauv qab no na. Nej saib hauv qab no, ntawm no qhov them tab video no hais li cas? Them tab video ces yog cov xauv los yog cov ntsiab lus tseem tseem ceeb uas nyob rau hauv koj tshooj video, koj zaj video los yog koj daim nas ntawd koj sau li cas, ces koj tuaj yeem yuav sau tau nyob rau hauv uas koj daim video ntawd. Kuv twb qhia nej nyob rau tom uas ob peb daim video ua ntej ntawd nej siv xov tooj los mus ua lawm, ces nej nkag rau hauv nej yuav pom tau hais tias nej cov lus tseem ceeb, ntsiab lus tseem ceeb nyob rau hauv nej qhov video uas tias kuv twb kawm rau nej tias yog cov them hashtag no na. Ces cov no yog cov them hashtag peb yuav pom tau. Cov ntsuab ntsuab ntawm no yog cov uas nej search los yog nej mus tshawb nrhiav saum YouTube. Nej mus tshawb nrhiav saum YouTube ces nej yuav pom tau, piv txwv nej sau hais tias peb Hmoob no ces yeej yuav tawm nej qhov video xws li kuv qhov no los na. Yog hais tias nej qhov video ntawm ko nws muaj lub npe nyob rau hauv no, tawm rau qhov ntsuab ntsuab no ces nej mus nrhiav rau saum YouTube, nej sau yog kiag kab no ces nej yuav tawm kiag nej qhov video los na. Qhov no nws zoo tib yam nkaus xws li qhov no yog Hmoob Lauj Story, ces nws tawm thib ib. Qhov no koj sau, koj mus rau YouTube, piv txwv koj sau YouTube koj sau hais tias Hmoob Lauj Story no ces nws tawm plaws kuv tshooj YouTube Hmoob Lauj Story no los na, vim yog qhov no nws twb tawm rau qhov hashtag ntawm no yog qhov thib ib lawm. Qhov no yog koj tshawb nrhiav ces yuav muaj 20, qhov no 22 ces koj tshawb nrhiav ces koj lub npe peb Hmoob uas koj zaj video tshwm sim nyob rau ntawm no ces nyob rau nqe thib tim 22 na. Koj suav qhab tus no mus, ib qhab tus txhua li thawm ntawm uas tus lej thib ib mus ces koj nyob rau qhab tus thib 22 na. Ho los mus txog hauv qab no qhov pog txawj toog tua phim nyuj vais no ces yog qhov uas qhab tus thib ib thiab. Ces tus lej thib ib ntawm no yog koj sau saum YouTube, koj nrhiav koj sau yog yog kab ntaub ntawv no rau saum YouTube. Ces qhov uas video, zaj video los yog daim nas movie ntawm no, koj daim yuav yog daim uas xub tawm ua ntej kiag li ntawm luag lwm daim na. Peb paub tau hais tias nyob rau saum huab cua YouTube muaj ntau ntau tus tib neeg lawv kuj ua dab neeg los yog ua ntau yam seem uas movie los yog tej hu nkauj tej zoo tib yam nkaus li peb thiab, tiam sis yog peb sawv los yog peb mus nrhiav uas peb sau qhov ntaub ntawv ntawd zoo tib yam nkaus li ntawm kab no los yog nej kab uas nej xav nrhiav ntawd ces nej daim yuav yog daim xub tawm ua ntej na. Nej daim yuav daim tawm xub xub ua ntej. Thaum nej pom tau cov no tag lawm yog tias tsis tawm tej no ces nej yuav tsum mus rau nej tshooj YouTube. Nej tshooj YouTube ntawm no nej lub npe hu li cas ces nej mus copy qhov no. Nej mus copy los yog nej mus sau kab ntaub ntawv no kom zoo tib yam nkaus li ntawm uas nej kab ntaub ntawv lub npe nej tshooj YouTube ntawd na, nej sau nej lub npe nej tshooj YouTube coj los mus tso rau hauv, uas mus rau hauv nej tshooj YouTube nej mus kho li cas. Peb mus rau ntawm no na, mus rau ntawm chỉnh sửa video. Ok, kuv qhia rau nej na. Mus rau ntawm chỉnh sửa video, cov them los yog cov uas ntsiab lus tseem ceeb uas kuv muab hu ua hashtag no na ces nyob rau qhov no. Nej nkag rau hauv ntawm no. Phab no ces yog tag nrho phab no ces puav leej yog cov uas hashtag los yog cov xauv lus los yog cov ntsiab lus tseem tseem ceeb uas tias nej sawv daws muab tshaj rau no, kuv thiab koj peb sawv daws los kuj yeej muab tshaj nyob rau no. Cov no mas peb tuaj yeem yuav siv tau xov tooj coj los mus ua na. Tiam sis yog nej xav pom tag nrho cov no es seb nws puas yog cov ntsiab lus tseem tseem ceeb ces nej yuav tsum siv txog rau computer coj los mus ua xws li hnub no kuv qhia rau nej, ces nej thiaj paub hais tias cov ntsiab lus ntawm no muaj pes tsawg lub ntsiab lus yog cov ntaub ntawv tseem ceeb uas tias cov tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawv tab tom tshawb nrhiav ces nej yuav tsum mus rau ntawm qhov kuv qhia nej no xwb. Xws li ntawm no na. Ok. Tos ib nyuag pliag zoj kom nws luab rov qab los mus tso. Ces nej rub los ntawm no. Ok. Nej rub los qhov no nej thiaj pom tau hais tias ntawm no ces nws tsuas yog muaj txog rau kab ntaub ntawv uas nram qab no hais tias pog Txawj Toog tua phim nyuj vais thiab nrog rau Hmoob Lauj Story mus rau ntawm dab phim nyuj vais. Peb kab ntaub ntawv ntawm no thiaj yog cov ntaub ntawv ntsiab lus tseem ceeb tshaj plaws uas nyob nrog rau zaj video no. Yog hais tias nyob rau ntawm nej zaj video nej ua los mus rau hu nkauj ces nej yuav tsum sau nej kab ntaub ntawv uas nej lub npe, nej daim nas los yog nej daim uas nkauj ntawd seb nws hu li cas, nej yuav tsum sau coj los mus peb los yog coj mus tso nyob rau qhov them los yog ntawm qhov xauv uas cov ntsiab lus hashtag kuv muab qhia rau nej nyob rau ntawm uas zaj video ua ntej kuv qhia rau nyob rau saum xov tooj kuv qhia rau nej ntawd na. Ces nej thiaj yuav paub hais tias cov ntsiab lus ntawm no peb tsis paub hais tias yog peb tsis muaj lub uas my computer los peb tsis muaj lub uas desktop laptop ces peb yeej tsis pom cov ntsiab lus no, peb lam tau lam qe muag zoo tam nkaus li uas tias qe muag sau xwb es lub twg yog hais tias muaj hmoov lub twg yog lub uas YouTube lawv pom tau hais tias yog lub zoo los yog cov ntsiab lus tseem ceeb no ces YouTube thiaj muab peb qhov ntaub ntawv los yog cov ntsiab lus ntawd tshaj ua ntu zus rau saum huab saum cua txog thaum kawg peb thiaj tau YouTube dej xuab los yog hais lus Hmoob hais tias yog tau YouTube tshaj tawm kom mus thoob plaws lub ntiaj teb sawv daws tau pom ces peb cov video thiaj yuav nce tau. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb thib ib, mus rau qhov tseem ceeb thib ob, peb yuav tsum nqes los rau ntawm no saib seb qhov chủ đề no ces hais li cas. Chủ đề lus Hmoob peb txhais tau hais tias koj tshooj YouTube koj ua los mus rau seem dab tsi. Yog koj tshooj YouTube ua los mus rau seem ua noj ua haus ces qhov nws yuav tawm txawv li qhov no na, nws yuav tawm txawv dua tsis yog qhov no lawm. Entertainment qhov no nws yog ua los mus rau ntawm seem dab neeg lawm. Ho los mus koj ua rau seem hu nkauj los yog hu dab neeg ces nws yuav tawm li no na. Koj hu dab neeg ces, koj hais dab neeg ces nws yuav tawm li no, ho koj hu nkauj ces kab no nws yuav tawm txawv lawm na. Ho qhov qab no yog qhov them hashtag kênh no ces qhov no yog nyob rau ntawm koj tshooj YouTube. Qhov them no yog qhov uas cov ntsiab lus los yog tus xauv tseem ceeb cov ntsiab lus uas nyob rau ntawm koj tshooj YouTube. Cov ntawm no thiab cov saum no nyias muaj nyias na. Cov saum no mas yog koj tsuas sau rau koj daim nas los yog koj qhov video koj tshaj tuaj xwb. Ho cov hauv qab no mas yog cov tseem ceeb uas tias tuav tag nrho koj tshooj YouTube. Koj tuaj yeem yuav muab cov no hloov pauv tau thiab, tiam sis hloov pauv cov no ces koj tshooj YouTube ntawm ko yuav ua tau tsis nce ua ntu zus lawm. Cov tib neeg tuaj caum tuaj saib koj tej zaum lawv yuav nrhiav tsis tau koj lawm. Yog txog thaum koj pib los ua YouTube koj sau cov no li cas ces koj cia li cia cov no nyob li ntawd xwb, koj tuaj yeem yuav muab cov no txhaj ua ntu zus xwb, tsis txhob muab cov no delete los yog txhob muab cov no tshem pov tseg mus na. Koj tshem cov no hloov pauv cov no lawm ces cov tib neeg tuaj caum saib koj los yuav tshawb nrhiav tsis tau koj lawm os. Kuv hais li rau nej na, cov no kuj cov tseem tseem ceeb kawg nkaus thiab. Koj tuaj yeem yuav sau tau koj lub npe, koj tshooj YouTube los yog koj tus uas channel ntawm ko los mus tso rau hauv no thiab. Tsis tas li ntawd los koj yuav tsum sau kom cov ntsiab lus hauv no tseem tseem ceeb kawg nkaus. Koj cov video koj ua los mus rau seem dab tsi ces koj yuav tsum sau cov ntaub ntawv no los mus rau seem ntawd. Koj txhob lam tau lam sau ua dos ua dig rau hauv no ces YouTube lawv tsis paub na, ces lawv hais tias ub, tshooj no yog ib tshooj YouTube uas tsis muaj qab hau dab tsi, tsis paub yog ua rau seem dab tsi, yam movie dab tsi, yam nam dab tsi los kuj tso tau tag nrho nyob rau saum no ces peb tsis paub muab koj tej video uas koj tshooj YouTube ntawm ko tshaj rau ntiaj teb tau paub li. koj peb tshaj koj zaj video no rau saum huab saum cua los nyob rau lwm zaj video koj tso tuaj nws tsis yog cov ntawd lawm thiab no ces YouTube tsis tso nej cov video no tshaj tawm rau saum huab saum cua. Lawv txawm yuav tso los lawv tsuas tso nyuag me me li ntawm ob peb lub teb chaws xwb, lawv tsis tshaj tag nrho rau lub ntiaj teb no tau pom na, ces nej cov video yuav nce tsis tau siab. Ok, yog li ntawd ces kuv qhia peb ua li cas nej qhov video yog tias tsis muaj tib neeg tuaj caum tuaj saib nrog rau nej ua ntu zus nej yuav ua li cas. Yog nyob li nej tshooj YouTube ntawm no na, nej ua los mus rau ntawm seem dab neeg zoo li kuv thiab piv txwv rau nej xwb na. Piv txwv rau nej yog ib tug tib neeg ua los mus rau seem dab neeg zoo li kuv tshooj ntawm no, es tsis muaj tib neeg tuaj saib tuaj caum nrog rau nej, nej txawm ua li ntawm ib ob hnub los tsuas muaj li ntawm ib ob tug tuaj caum saib nrog rau nej xwb, txhob ua siab, txhob poob siab. Nej kuj los mus rau hauv uas nej lub computer nej nkag rau ntawm no, tam sim no ces mus rau ntawm ib qhov tshiab na, taum rau lub uas khaub lig ntawm no, taum rau ntawm no nej nkag rau YouTube. Ok, nkag rau ntawm no, peb mus nrhiav txog rau ntawm cov uas lawv kuj ua nam los yog ua movie xws li ntawm peb tshooj YouTube thiab peb nkag rau. Qhov no kuv piv txwv rau nej xwb os. Kuv piv txwv ces kuv nkag rau tshooj uas YouTube uas muaj lub npe dab neeg Hmoob no na. Teg rau qhov no peb txhob tso na, peb txhob tso nws khiav, peb tso nws khiav ces yuav raug copyright. Qhov ntawm no yog kuv qhia nej xwb ces kuv tsis kav tso khiav na. Kuv tso nws khiav ces yuav raug copyright ntawm YouTube ces kuv tsis tso khiav. Ces ntawm no peb tuaj yeem yuav saib tau, tsis yog hais tias lub vidIQ ntawm no kuv txhais rau nej hais tias lub program vidIQ no muaj peev xwm yuav mus saib tau luag lwm tus los yog luag lwm tus tshooj YouTube, cov hashtag los yog cov ntsiab lus tseem tseem ceeb uas luag siv coj los mus ua rau luag tshooj YouTube los luag siv coj los mus ua rau luag daim nam ntawd na. Ces nej saib na, kuv rub los rau qab no. Ntawm no yog ib tshooj uas tias lawv tsis siv txog rau ntawm cov hashtag, tiam sis tshooj no lawv ua ntev xyoo los mus lawm ces kuj yeej muaj npe nyob rau saum YouTube lawm ces cov tib neeg lawv kuj paub coob lawm ces tej zaum lawv kuj tsis siv. Kuv xeem rov mus tshawb nrhiav dua ib tshooj. Ces peb rov qab los mus rau ntawm lub no ib zaug ntxiv. Peb mus tshawb txog rau cov uas lawv siv txog lub vidIQ ntawm no coj los mus pab cuam nrog rau lawv txoj kev khwv nyiaj nyob rau saum huab cua na. Ok, peb mus rau hauv qab no. Kuv piv txwv li uas saib txog rau tshooj twg, tshooj no, dab neeg Hmoob channel no saib puas muaj na. Ok, los rau ntawm no lawm nej saib pom cov ntsuab ntsuab ib ob peb plaub no puav leej yog cov uas lub program vidIQ ntawm no. Lub program vidIQ no nws los mus pab cuam rau peb saib xyuas nrog rau tshooj YouTube los yog ib daim uas nam los yog ib daim movie ib daim video twg na. Peb mus rau qhov thống kê no, teg rau qhov no. Ok, npaj no yog hais tias tsis muaj ces peb mus rau ntawm qhov uas ib qhov video, teg rau ib qhov video no, taum rau ib qhov video no, txhob tso qhov video khiav tawm na. Peb mam rub los qhov no saib seb. Tshooj no los kuj tsis muaj thiab. Tshooj no los kuj tsis muaj, xeem mus nrhiav dua ib tshooj. Ok, rov mus rau YouTube. Nyob rau saum YouTube mas muaj txhiab txhiab lab lab tawm cov video cov nam uas peb mus tshawb nrhiav peb yuav ua xyaum raws nrog rau lawv es peb thiaj muaj tib neeg tuaj caum tuaj saib na. Yog tsis muaj no ces nej nkag rau ntawm no, taum rau qhov no tias dab neeg no. Yog tias koj ua rau hu nkauj ces koj mus rau, koj sau tias hu nkauj no na, yog koj ua noj ua haus ces koj yuav tsum sau li ntawd. Kuv li ces kuv ua dab neeg ces kuv sau li no. Ok, enter. Ntawm no ces muaj ntau ntau cov dab neeg, yog tias cov twg lawv siv cov uas hashtag los yog lawv siv lub program vidIQ no los pab nrog rau lawv tshooj YouTube ntawm ko, ces nej rub li no ces nej yuav pom na, yuav pom daim video los yog tshooj YouTube ko nws tawm cov hashtag ntawd los mus. Ok, piv txwv li kuv mus rau tij laug Koos Loos no nws tshooj na. Ok, nkag rau tij laug Koos Loos yus tshooj, nws tshooj no mas yeej muaj na. Ok, ntawm no peb mus rau ib qhov video, mus rau ib qhov video ntawm tij laug Koos Loos no. Nej saib kuv rub los rau hauv qab no na, rub los rau hauv qab no. Ntawm no na tij laug Koos Loos nws muaj cov hashtag. Ntawm no hashtag no ces yog lub vidIQ no pab cuam rau peb saib xyuas tij laug Koos Loos ntawm no nws zaj video daim nam los yog daim movie uas dab neeg ntshai dab tuag mus xyaw rau neej ciaj. Ok, ces ntawm no nej saib rau no na. Tij laug Koos Loos no yog ib tug nrov koob nrov npe los lawm ntev xyoo lawm, yog li ntawd nws kuj tsis siv txog rau cov ntsiab lus txawv txav, nws kuj siv nws lub npe xwb. Ntawm no nws lub hashtag ntawm no los yog nws qhov uas ntsiab lus tseem ceeb ces nws sau hais tias Koos Loos, Koos Loos Yulia Channel, Koos Loos dab neeg. Ok, ces peb lub no puav leej yog peb lub tshwm uas thib ib na, nej saib ntawm no tus lej no tus lej thib ib na, tus no kuj yog tus thib ib, tus tom no los tus thib ib. Yog li thaum nej mus nrhiav rau saum YouTube, Los yog hais tias lwm tus mus tshawb nrhiav txog rau tij laug Koos Loos no ces lawv sau rog rau ntawm cov npe uas peb lub no na, sau tias Koos Loos no ces Koos Loos ces tawm nkaus, sau kiag Koos Loos ces mus nrhiav kiag ces yeej yog tawm los rau ntawm uas tij laug Koos Loos tshooj channel lawm. Ho qhov no los sau kab no los yeej tawm los rau tshooj channel ntawd thiab. Kab hauv qab no los yeej tawm los rau tshooj channel ntawd thiab, vim peb tus lej los yog peb lub ntsiab lus uas tseem tseem ceeb ntawm no puav leej yog muaj lub npe Koos Loos ntawm no lawm. Es yog li ntawd ces nej saib ntau ntau yam li no, thiab kuv tshawb nrhiav qhov no ces tij laug Koos Loos nws tsis siv txog rau cov hashtag los mus ua txog rau ntawm uas nws cov video no ntau ces kuv muab piv li no es yog leej twg yog tias nej tshooj YouTube ua tau tsis nce ces nej mus tshawb nrhiav dua. Muaj txog li ntau ntau yam uas nyob rau ntawm lub uas program vidIQ nws yuav pab tau rau nej, peb rov qab mus tshawb nrhiav dua txog rau uas piv txwv li kuv ua txog rau ntawm hu nkauj tej na. Qhov no yog kuv ua piv txwv rau nej xwb os, tab sis mas kuv tshooj no ces kuv los mus ua piv txwv rau nej ces yog hais los mus ntawm seem dab neeg na. Hu nkauj ces kuv sau hais tias nkauj tawm tshiab. Ok. Nej saib na, lawv feem ntau mas cov uas tib neeg uas ua los mus rau ntawm feem hu nkauj no mas lawv siv lub vidIQ los yog lub program vidIQ no ntau tshaj plaws. Lawv los mus ntsaws los yog los mus nyiag lwm tus cov hashtag los yog nyiag lwm tus cov ntsiab lus tseem ceeb coj los mus tsim kho txuas rau luag lawv cov uas video ua los mus rau ntawm hu nkauj no na. Nej saib kuv taum los mus txog rau ntawm tshooj no na. Tshooj no los kuv tuaj yeem pom tau tias nws yeej siv lawm na, ces peb nkag rau qhov no. Nkag rau ntawm qhov video no, mus rau ntawm ib daim video na, nkag rau daim video tom thawj no, rub los rau qab no. Nej saib tshooj no ces nws yeej siv cov hashtag ntau kawg nkaus na, nej saib, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, rau lub hashtag na. Ces yog nej ua los mus rau seem hu nkauj es nej cov nkauj nce tsis tau, nej tso li ntawm ib ob hnub los yog plaub tsib hnub tom ntej los yeej tsis tau muaj tib neeg tuaj saib tuaj caum nrog rau nej, ces nej mus saib txog ntawm no. Nej yog nej muaj txog rau ntawm lub computer zoo li kuv tab tom qhia nej hnub no ces nej yooj yim kawg nkaus, yooj yim tshaj dua li ntawm nej siv xov tooj coj los mus ua. Peb siv xov tooj txhawm rau qhov peb tsis muaj lub uas program vidIQ no nrog rau xov tooj pab cuam txoj kev tsim kho peb tshooj YouTube los yog tsim kho nrog rau peb cov nam peb cov movie. Yog li ntawd peb cov nam peb cov movie yuav tsum ua tau kom zoo tshaj li ntawm cov siv txog rau computer no ua mas peb cov video thiaj yuav nce tau. Yog li ntawd feem ntau cov ua YouTube lawv txawm yuav siv xov tooj ua los lawv yeej yuav muaj txog rau ntawm ib lub computer. Lub computer lawv siv coj los mus ua txog rau ntawm no kuv hais rau nej tias tsis yog cov uas yuav kim kim nyiaj thiaj ua tau na. Cov li ntawm uas nej mus tsis muaj nyiaj ces nej mus yuav txog rau cov computer qub li ntawm uas peb plaub lab li ntawd xwb. Peb plaub lab li ntawd xwb ces yeej siv tau lawm, tsuav yog nws nkag tau hauv YouTube li no thiab nws muaj yus mus download los cov install tau lub vidIQ no coj los mus pab cuam nrog rau yus nrog rau ntawm txoj kev tsim kho yus tshooj YouTube los yog hloov pauv yus cov video ntawd. Ces nej mus yuav cov ntawd coj los kuj yeej siv tau. Nej muaj cov computer no lawm ces nej mus ntawm no, lawv muaj ib qhov ntawm no copy. Qhov no yog qhov copy los yog peb sau hais tias qhov no qhov uas peb mus nyiag no na. Mus nyiag luag lwm tus qhov no coj los mus tso rau peb tshooj kom luag cov uas hashtag los yog luag cov ntsiab lus no thiab peb cov ntsiab lus yog tib cov nkaus nkaus xwb. Nej mus taum rau qhov no, taum rau qhov no, lub no na, txhob mus taum rau lub no, lub no ces tsis yog na, taum rau qhov puag tom kawg no, taum rau ntawm no. Taum rau ntawm no nej taum li no lawm ces txhais tau tias nej twb mus nyiag tau lawm. Ces nej nkag rov qab los mus rau nej tshooj. Piv txwv li ntawm no yog kuv tshooj uas kuv ua los mus rau ntawm hu nkauj na, tiam sis qhov tseem ceeb mas ntawm no kuv tshooj no yog ua los mus rau seem dab neeg. Ces kuv qhia rau nej xwb ces nej ua li ntawm no na, nej nkag rau nej tshooj nej mus rau qhov uas video, nej daim video nej mus rau qhov tsim xwm los yog hais tias tsim kho nej qhov video dua no na. Thaum nej nkag rau hauv lawm nej mus rau ntawm no. Ntawm no yog cov qhov chaw uas nej yuav los mus peb los yog nej yuav muab qhov chaw uas yuav muab cov ntsiab lus tseem ceeb nej mus nyiag rau tom luag tshooj tod coj los mus tso rau ntawm no na. Ces ntawm no nej tso ces nej tso li cas? Nej los mus taum rau uas tus tsuaj uas nej tuav ntawm nej txhais tes na, nyob rau sab xis ces nej los mus taum li no. Qhov no ces nws tawm ntawv ntaub ntawv no ces ntaub ntawv Nyab Laj na, tiam sis yog tawm los mus lus Meskas ces nej los mus rau ntawm no na. Qhov no ces nej nkag rau qhov yog lus Nyab Laj ces nej mus rau qhov zav no. Nej zav no ces nej taum rau qhov no ces cov ntaub ntawv puas tas nej copy nyob rau tom luag daim video tod ces nej muab zav tau rau qhov no ces txhais tau tias nej twb nyiag tau los mus dhos rau nej qhov video no lawm. Ho yog hais lus Meskas ces ntawm yog tias cov ntaub ntawv no tsis tau hloov los ua lus Nyab Laj ces phab no yog ib phab ntawv Meskas ces los yog ntawv Askiv, phab no ces yog ib phab ntawv Askiv ces cov ntaub ntawv no ces nej nco qab ntsoov tias mus nrhiav txog rau qhov uas peb no na. Qhov ntawm no ces lus uas muab txhais los ua lus Askiv ces lub no muab txhais hu ua peb no lawm os. Ho qhov sau tseb no ces lus Askiv ces muab txhais los mus ua copy no na. Qhov no ces yog copy, qhov qab no ces yog peb no na. Nej mus taum rau qhov peb no ces cia li muab cov ntsiab lus tseem ceeb nej mus nyiag rau tom luag daim video los yog luag tshooj channel tod coj los mus tso rau ntawm no lawm. Tiam sis nco qab ntsoov hais tias txhob los mus muab luag lub npe uas luag tshooj channel ntawd tso rau hauv uas koj uas daim video los yog koj tshooj YouTube ntawd na. Koj tso tau tiam sis yuav tsum txawv dua li ntawm luag tus YouTube, luag tshooj YouTube ntawd na. Yog koj tso rau hauv lawm txawm luag tus uas tswv tshooj YouTube ntawm ko luag tsis paub, tiam sis YouTube luag paub na, luag paub ces luag yeej hais tias koj los mus nyiag los xwb. Tseem ceeb tshaj plaws nyob rau koj tshooj YouTube yeej tsis muaj ib qhov video los yog tsis muaj ib qhov uas nam movie twg ua hais txog rau qhov uas ntaub ntawv uas koj muab tso ntsaws nyiag rau hauv koj qhov video los yog koj daim video ntawm ko na. Ces qhov no yog qhov pab cuam tau peb zoo tshaj plaws. Nej saib ntawm no kuv cov video, kuv qhov kev kuv kho ntawm no ces kuv qhov uas feeb ntawm no peb hais lus Hmoob ces peb tias feeb no na. Feeb ces ntawm no yog li ntawm 68 feeb leej yim nyob li ntawm 100 percent qhov uas điểm sale no ces tias yog feeb sale yog feeb tshaj tawm nyob rau saum huab cua uas raws li ntawm lub program vidIQ no lawv soj ntsuam lawv uas tshaj tuaj. Ces kuv twb tau li ntawm 68 leej yim nrog li ntawm 100 percent qhov điểm sale no lawm. Ces thaum peb qhov điểm sale no nws nce txog rau qib uas ntsuab ntsuab no lawm ces txhais tau tias peb zaj video no tuaj yeem yuav muaj tib neeg tuaj saib coob ua ntu zus tuaj. Ok, ho yog tias nej sale los yog nej tshaj tsis tau, kho tsis tau nej qhov điểm sale ntawm no es nws nce los mus txog rau qib ntsuab ntsuab li no na, qhov no daj daj li cov no xwb ces txhais tau tias nej qhov video ntawm no yeej tseem tsis tau muaj zog pes tsawg. Ok, txhais tau tias nej qhov video ntawm no yeej tseem tsis tau muaj zog pes tsawg ces tib neeg tuaj saib nrog rau nej tseem yuav coob thiab tiam sis lub sij hawm yuav ntev ua ntu zus na, ces yuav tsis sai. Yog li hnub no kuv qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws txoj kev los mus siv txog rau ntawm lub program vidIQ coj los mus pab cuam kho nrog rau ntawm peb tsoom Hmoob cov video uas tias nej yog cov tab tom nyuam pib ua YouTube nyob rau saum huab saum cua, nej tsis tau paub siv txog rau ntawm txoj kev yuav ua li cas thiaj kho tau nej tshooj YouTube ntawm no muaj tib neeg tuaj caum saib nrog rau nej ua ntu zus. Yog leej twg ho tsis tau taub nkag siab zoo nrog rau qeb twg lo lus twg no los hu tau tuaj nrog rau kuv tham nyob rau ntawm tus lej xov tooj 0776401146, 0776401146. Kuv yog Tsheej Lauj hais lus nyob rau ntawm tshooj huab cua Hmoob YouTube 2022, zoo siab tos txais qhia nrog rau ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws. Hnub no kuv tsuas coj peb sawv daws los mus kawm txog li no xwb, muaj lub sij hawm tom ntej kuv mam rov qab los mus qhia dua peb nyob rau saum uas siv txog rau computer los mus ua los yog los mus kawm ua YouTube nyob rau saum tshooj huab cua Hmoob YouTube 2022 ntawm no na. Yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv tsuas muab qhov video no los mus xaus txog txij no xwb. Vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws tshwj xeeb yog nej cov tab tom pib ua YouTube nyob rau xyoo 2022 ntawm no na, yav tom ntej nej yuav tuaj caum tuaj saib tuaj kawm ua ntu zus nrog rau kuv Tsheej Lauj nyob rau ntawm tshooj huab cua no thiab. Tsis tas li ntawd los yog leej twg nyuam qhuav tuaj tshwm nrog tau tshooj huab cua ntawm no, nco qab ntsoov pab dej siab txhawb nqa nrog rau kuv Tsheej Lauj ua ntu zus txoj kev qhia tawm los mus ua YouTube nyob rau saum huab cua pub rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Yog li ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, peb mam rov sib ntsib dua nyob rau ntawm ib qhov video qhia ua YouTube tom ntej. Ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus.